Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te macállah, tabarakallah. Beci nuwa nuwa video ókkol, foto ókkol dehá zar. Beca beci cúkuriya, hás gorí Arakan Rohingya Salvation Army. Itará de asé nizor ekana guccí, family, farailla, maa baf beggúnore eri diyóre de asé sirif nizor koumor hókolla de, nizor right olla, Allar rastar mazé mujahid boniyóre time to time de asé mukabela gorát asé Bormar zalem Mok loiyóre. Te macállah, video foto aijja elami aiccé de házar cúkuriya mor báiyain, dahát diyanor mazé. Te añára hodún public báiyain beca beci dua gorí dilottú. Te endilla aró dehá zar, yar age añárar Rohingya zimmadar ókkol, murubbi ókkol, añára óite dóri beca beci hoilam Bangladecóre, tuáñra añárar de asé hero ókkolóre, añárar Rohingyar right olla defense gorédde ARSAr báiyain ókkolóre tuáñra de asé engorí no maijjó, kemor mazé zimmadar ókkol no maijjó. Iín de asé Indiyar roor planning. Kessú ARSAr gunda ókkol hátot loi, ar kessú Bangladecór fulic mili, ar kessú de asé Indiyar roor fulic ókkol miliyóre de asé añárar beca beci ARSAr zimmadar ókkolóre ziyólot di felaiyé, ar de asé mari felaiyé. Zero point or de asé main ziyán niki Rohingya koumolla station bonibó, Rohingya koumor safe zone bonibó de ziyán zaga asé, yíanor de asé toba de borbad gorí felaiyé. Aijja noóite Rohingya koum eddúr dukkót no foittó, mor báiyain, zero point zodi agor dóilla táito bóli. Háir afsus, yían beca beci hoilam Bangladecór báiyaindóre, onorá endilla no goijjó, onorár uore an korib thaimor uore aibó. Mor báiyain, aijja añárar ódode húni báiyain ókkol, Bangladeci báiyain, Rangamati, Sagrasuri, hoto dóilla asé nam. Inor mazé aijja Mok bagir gáñti ókkolór video onorá tuli tuli dahór. Mok bagiye de asé añárar Bangali báiyaindóre maredde dahór. Toi mor báiyain, iín yar age añára hoilam, añárar yó de same planning ibá loiyóre Mok bagiye goijjíl de mor báiyain. Tuáñra buzíbolla kucíc goró, Mok bagi únore bol no diyó. Arkanor zobinottú larái gorí mottor Bangladecóre kúla aiyóre de asé elaj goré, dabai ocúd goré. Toi abar de asé zaigói fare, hátiyar loi Bangladecóre kúla ai fare, abar zai fare. Ítarar górbari Bangladecóre kúla eri fare, gáñti ókkol Bangladecóre kúla tái fare. Iín yar age beca beci hoilam mor báiyain. Aijja noóite eddúr onoráttu tension noóito. Yá yó thaim asé mor báiyain. Bangali Mok ínoré tuáñra Bangladecót no rakíyo. Age zaiyóre aró muúntu tuáñráttu aró perecani uçá foribó. Yá zeilla niki añára Rohingya ókkol aijja 1942 óite dóriyóre añára de asé time to time dái dái Bangladecót aiccí de sirif e Mok koum ínor duara. Mok koum ínor zulumor duara añáráttu de asé Bangladecót ek házar refugee boni tuáñrar hañsé aá foré de. Noóite Arkanottu honódin aiyóre honó Bangladecót foicá hamaite aá foré de no, Bangladecót no háite aá foré de no mor báiyain. Buzíbolla kucíc goró, tuáñra añárar musolman báiyain, añárar húni báiyain. Honó ricta, dini Islamor ricta onorá loi añára loi. Toi mor báiyain, buzíbolla kucíc goró, Mok koum íbare zaga no diyó Bangladecót. Onoráre beca beci hoiyí, yá yó hoóir. Te endilla de asé, aijja añárar Rohingya koumor kessú murubbi ókkol, ar kessú de asé deci biyari ókkol de asé, bout dhoilla dhoilla hotá ókkol hoódde dehá zar. Mor báiyain, gallán zodi no kúlodde óile beci izzotot, ehteramor sáte tái faribá. Noóito honó onorá ze hotágin niki hoór, iínor duara onorá beca beci ferecanir mazé foribá. Kiyólla, zedún amam koum asé, pablik amam koum zuún asé, koumor lidargiri no gorédde báiyain zuún asé, ún beggúne de asé ARSA hoó de íbare saport goré de. Kessú moloi ókkol, kessú mastor ókkol, kessú de asé nizor nam nize lekí no zane de éilla mastor ókkol, kessú moloi nizor nam nize cúndor gorí Urdur mazé lekí no zane de éilla moloi ókkol. Beca beci dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoódde dehá zar social mediar mazé aiyóre. Onorá endilla hotá iín no hoiyó né, meherbani gorí, Allar waste. Toi yar age ódode endilla tuáñrar dhoilla zibá niki Amerikar mazé Kiristan Sóitalimma hoilé beggúne siné. Íte de asé óiya noóiya e fatire o fatire hodin galali goijjíl. Buzíballa hoiddé eriya. Te galali ín de asé, fore zaiyóre dahá zadde beggín misá. Te ebar koume zettó ítare maa boináin hoborottú tulí feler, ítare házin nabinna, ítar fuzzíyane tó de beggúnore galali gorér. Kiyá koum fogol ói giyé goi? Dec hára felaiyé fura, completely. Zettó galali gorér, ítar beçi fuainde ítare sual gorédde, tui endilla kiyólla gorós, maze maze koumor bazarot góliyore súnga sún óiya noóiya misá hotá kiyólla hoós? Hóde añáre nosiníbo, añáre siníbolla bóli. Noóite aññí Sóitalimma Kiristaniyare hone siníbo, hone Ruáingga koume añár nam loibó. Toi nam yían loibolla de añáre siníbolla bóli, añáttu éilla uldha sidá misá hotá hoó foijjé dé. Yían íte hoóille onora fúinno. Toi yían de asé kessú manúic endilla loiyóre de asé óiya noóiya elzam ókkol lagodde dahá zar. Kessúye hoódde ki, hóde óiya noóiya fothó hodin kiyólla dahódde misá hañsá. Toi noóiya fothó hodinor kiyólla dahódde bóñt dide hóde 2016 tó, 2017 tó, e foijjonto hóde endilla óiya noóiya misá hodin kiyólla dahór. Toi misá zuún dahár, sóiyi gánor fúañti hodúne misá duñrar diya. Toi ín honó ARSAr torfóttu duñradde noó. Onorá ki hoitó saidde yían tuáñra hoi faro, fothó uddé bídiyo eriya. Toi duñrade hone, ódode zuúne néki ARSAre dei nofaré, Ruáingga koumor hók fade yíanoré, Ruáingga koume azadi fade yíanoré dei nofaré de hodún manúic nái. Íne de asé sóiyi gánor fúañti hodin mazóttu gólai de. Tahkik gorí zodi tuaitó saitó saát dóti gile manúic íbare hono tulle dibar gujja zot dóti gile faiba dóde, Ruáinggar hók nosaade, Ruáinggar rait nosaade, e manúic íba. Nam ói zagói de hár, ARSAr maincór. ARSAr. Hóde noóiya fothó hodin banai banai aró hóde marar bóli hoi dahádde. Nam ói zagói de ARSAr. Goré de hone ARSAre dei nofaré dún. Ruáingga koumor hók nofaade, hók nosaade ún. Foriyar háñcor mazé zindigi bosór, fuzzíyain loi zindigi goríbolla saade, endilla de asé, aksoriyot dahá za, manúic íbar, mane zuúne etek goré únor zodi gujja tuwát dóti gile faiba. Úne honó decór nationality lofélaiyé, cúndor gorí zindigi gorér, koume de asé, ítar namot de, ítare siníbolla, ítar nam garam dóribolla, óiya noóiya hodin elzam laga de, nize bade zaniyóre. ARSAr torfóttu honó moór mariyóre, elanor sáte ARSAr Twitter accountottu fothó ziín onorá elzam lagor, noóiya fothó ziínoré duñra social mediat, íinoré honó ARSAr original zibá Twitter account asé, official, ibáttu honó tuillé de honó deikkó né? Toi zibáye tuillé íbaré tuwát dóti gile, íbaye tuáñrar dóilla manúic. Tuáñrar faáti, Ruáingga koume hók nofouk, añárar Ruáingga koumor de asé gal mari mari óiya noóiya, nam mar loiyóre, Ruáingga koumor lidar girigan loi táki en hoiyóre goríbolla kucíc gorédde tuáñra. Buijjó né? Ar hodún asé uá Añcá Fedonir fuain, namó nái duniyair mazé, ítar honó soiddó guccír namó nái, ítar iyó nosine. Toi íte de asé foriyar góror mazé góli góli háñc kúñsai kúñsaiyóre, diyala kúñsai kúñsai, diyala lifi lifi, beçi fuain sola, mazé mazé dhek mare. Mazé mazé yar age híng hang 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 gorí naga naga mati mati, hóde hóde ARSAre kessú nohoiyó, ARSAre kessú nohoiyó, ARSAye beca beci faáti ham gorér, endilla aró nuwa nuwa beca beci faáti hóde ham gorér, tuáñra hóde ítarare hóraf nohoiyó. Toré yá har fua hoitám, har nosól hoitám, naga yá toré hoiddé. Har nosól hoitám. Te ARSAre kessú nohoiyó, en hoillí de Mondur mazé ARSAye hókumot goijjíl hoddé ottór mazé, dahati fúl gorédde ottór mazé, hoikká hóraf nohoibólla mana goijjíl de íba tui fáñlla. Yá hoódde ki aññí duniyaittú bála hotá hoói mori zaiyum bóli de. Íin hoóiyoré mori zaibi goi de néki? ARSAre Mondur mazé dahati goráddi, Mondu báñibar agor din ARSA beggún dáiye goi. Baade de asé hoóde bordaror mazé manúic Bangladec farai boicce de íba asé, mora maincóttu de súli súli dahati goijjé de, íin hoói no faró sók hotá, há? Naga naga mati mati uçá. Ze decót tákor, e decór maincór giya uwa gór kúñsai kúñsai, debal saf gorí gorí, baade de asé giya uwa hoos uwa saf gorí gorí, hoos uwa dúdi diyóre, baade báñga súra báñgi loi intin ór gorí di diyóre, uçá beçi fuain falos, eçé koumor bazaror mazé aiyóre dhek maror, Añcá Fedonir fua. Ar hodún zaga ba zagar mazé de asé nationality loiyóre, hóde endilla óiya noóiya elzam di diyóre de asé, hóde fothó ín kiyólla duñrar, hóde añáráre bóñt dedde. Tuáñráre bóñt dibálla hókkan ki boinné de ARSAttú, ekka gorí hoiyé asé. Tuáñráre sóiyi gánot de golottán daháibolla ARSAttú ki zorurottán foijjé de, tuáñra to nationality lofélaiyó, senahti kard lofélaiyó. Tuáñrare zorurot tán ki foijjé de, tui zibá óibi ó. ARSA-ttú sóiyi gán daháibolla zorurot tán ki foijjé de? Arkanolla ki goijjó de? Goródde ki? Nizor dase nationality card loiyóre ze decót táke, e decór mazé cúndor gorí zindigi gorór, Ruáingga koumolla mazé mazé aiyóre dase, bála bála gurúfor mazé aiyóre gal mari mariyóre dase attack goillé óibo né ki? Zan dedde Arkanor zominor mazé inottú maa bóin nái né ki? Ítarattú fuain sáin nái né ki? Ek boro ek fut no né, edin na moijje cóhid óiye de, Nurul Amin hoódde gurúfor agagura duñredde deikkódde no né? Ítarattú ki goros foijjé de? Ítara no faittó? Oinno decót zaiyóre, Dhaka mikká, gorib mikká decór mazé zaiyóre dase nationality loiyóre, fuain sáin fonná foraiyóre, tuáñrar dile saf saf gal mari no faittó? Ínottú maa baf nái? Arkanor zominor mazé házir nobir na 20 tarík óite dóriyoré duñrai, 19 tarík óite dóriyoré duñrai duñrai Mog bagire maredde. Ín sogor mazé giya wa, héçamma fuge baha, héçaiya fuge baha fainné né tuáñrattú? Social mediar mazé aiyóre lamba lamba gal marodde, begairotor fuain ól. Begairotor nosol ókkol, tuáñrare hoidde, challenge diyóre hoidde. ARSA-ye zodi Arkanor zominot no maredde óite gile, tuáñrar maa bóinaindóre ki Mog bagiye bukot loibo né ki? Náki kulot loi loiyóre giya wa dúlani di diyóre giya wa oli dibo de? ARSA-ye no mare de fara ínore keng keng goijjé, sogor mazé héçaiya fuge baha fainné tuáñrattú? ARSA-ttú gairot asé de, tuáñrar dilla hono begairotor nosol no, tuáñrar dilla baf honnúa, maa honnúa thík nái de, éilla maincór fusiyan no, to íne ARSA-r mazé zan dedde un, ARSA-r mazé mujahid boinne de un. Ítarattú gaar mazé giya ar asóli Ruáinggar hún asé de tolla buli, ítara asóli musolman de tolla buli Arkanor zominot zaiyóre nizor zan dedde. Tuáñrar dilla begairotor fuainor foriyar decór mazé boi boiyóre samjagiri goredde no. Ítarar dase goloti ókkol tuadde no. Ítarar maa bóinaindóre mariyóre debalor mazé, hañsar mazé, zoñlot uzai félaiye de, rifuzi banaiye de, tambur tola gorí félaiye de, Busidong, Mondor tonore, beggúnore mariyóre, beggúnore ekku borabor gorí félaiye de, zeilla niki yar age añárar Abu Kalam Háidori sábe 2017-or mazé hoóilde, aijja noóile háilla, tuáñrare dase beggúnore debalor mazé, zoñlor hañsar mazé ek zagat gorí félaibo, uzai félaibo, zeilla niki aikka hon mazé goijjé. Hoóilde hotá yián aiccé né? Iín goríbo de hoói fare de, étalla loti 2016 óite ítara laçí loi de dolo nile de koum, ibáye to jihad fosón no goré de koum. Kaferor dóilla habos loi holom loi duñre de, kaferor de no duñre. Duniyair mazé honó koum no dekí habos loi holom loi duñrat táke de. Hoóde añára fosón no gorí, Yurop Amerikat hodún asúa, hátiyar dóilla mottor hoóde hala faáti né tui en hoó. Begairotor Yohúdir nosol, zuún Yurop Amerikar Ruáinggar lidar asó, tuáñrare hoidde. Tuáñra Yohúdir nosol, tuáñra hóraf nosol aró. Ki januaror nosol hone óibo tuáñra? Bormar mazé zedún Mog koume hátiyar dóijje, únore hala faáti hoiyón né honódin? Tuáñrar Mog maanne goré hala faáti hoiyón né honódin? Hoóde giya wa bazu gaat dile hoóde hala faáti ói zagói, matár mazé hoor bañdile hala faáti ói zagói. Tuáñrar maanne zedún Mog koum asé, Borma koum asé, fura Bormar mazé, beggúne hala hoor bañdí bañdí mugór mazé giya militari loi larái no gorér? Héçaiyar fuain héçaiya ól. Ahol hoi matár mazé nai, kuñre muitte tuáñrar maa odde bafore. Étolla tuáñra éilla maincóttu fua foida óiye de, étolla buli tuáñra aziya eto dilla goródde. Fura Arkanore háli gorí félaiye, Moge mariyóre baade añárar fura Ruáinggar fara ókkol háli gorí gorí maa bóinaindóre zoñlor hañsa hañsa zura badde. Hoóde tuáñra hoóde maror kela Mogore, iyaye hoódde. Hoóde tuáñra Mogore hoóde maródde, étolla buli hoóde añárar maa bóinaindóre zulum gorédde, begairotor fuain iyaye hoódde. Ó begairotor nosol ól, ítarattú gaar mazé Ruáinggar lou asé de, ítarattú imani lou de, ítara musolman de, ítara aziya maa bóinaindóre rep goijjé de, zulum goijjé de, gór sára tor sára goijjé de, yíanolla házir nobinna duñrai duñraiyóre cáñlang gorédde Mog ókkolore. Ziyót fare yían maredde. Tuáñrar dóilla begairotor fuaindóre daáibolla maredde noó. Ítara zedún marer, ín tuáñrare no dahár. Atikka uggúa, ezzon, duizon mare de, ín lagin dahá de. Tuáñrar maa bóinaindór uore ekka borhom fore fán. Noóite ítara aijja 50 zon, 100 zon, 200 zon maredde, ínor lac zodi daháile, Mog fool óiyore tuáñrar maa bóinaindóre ekkuare dhoóñr dhoóñr mothoma ókkol mari mari zari félaibo. Rifuzi boni boni táikke de eçé. Aziyar hóbor fúinnon né? Aziya Arkanor mazé telifón gor Busidongor uor matá. Mog bagi asé de íne hoiyé de, Gufi, Kiyandon, Tami, zedún manúic asó, ikká uor mikká beggún de asé giya ammá dol ói zogói, honó farar no táibi. Tuáñrar farat tuáñra tái no faribi, beggún zaiyóre Atta bogolir nisottú ekkán kerenza asé, hoóde tuáñra zaga yíanor mazé beggún odor mazé ói zomi táko. Yohudi Nasara ókkolor fuaindóre hoóidde, ziín Ruáingga koumor dhoóñr dhoóñr dhék marodde asó, óiya noóiya elzam lagor, social mediar mazé hoóde noóiya fóto duñrar, iín tuáñrar maar nek ókkole duñradde, iín ARSA ye duñradde noó, ARSAr zimmadar honódin elan gorí noó dura, ARSAr ekónottú noó dura, iín tuáñrar dhoilla begarotor fuainde duñradde kiyólla, ARSAr bodnami elaibólla. Cúndor gorí fusár loi só, Busidongor atta bangor mazé ki hoiyé, fara beggúnottú manúic uçí ek farar mazé zoma óito hoiyé. Keéngorí fóñr lage ebar báfi só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain maf gorí diyó, hotá lamba ói giyé goi.